Hallelujah. Tuzan a ra khomi Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuzan i a rami hi minung hmai le Pathian hmai ah mi van ṭha tuk kan si. Thaizing hi zarhpini si le Bawipa ka thangṭhat lai thaizing tu ah kai pum te lai kan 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 ti ko lai nain kan nunnak hi hohmanh nih amah kan khang kho lo. Atu kan caan hi Bawipa caah kan hman thiam ahcun cucu nun man ngei bikmi kan si timi te kha van chim ka duh le thla ka cam ta lai. Bawipa, tuzan caan ah na fanu ka hmun a rami hna caah na bia thazaang pek ding in ka dir cang. Ka hmun a rami nih an zumhnak an nunnak ah hin thlarau ṭhawnnak thazaang an khah chin khawh nakhnga na bia chimphuan kai timhmi cungah rak ka bawm ko. Ngaihpi, ngaihpi hna law ka chimpi ko Bawipa na sunparnak ding caah si ko seh. Jesuh min in thla ka cam. Amen. Tuzan khi voi ka voi hnihnak thawngṭha chim si le minung kan tlawm la ti zong kha ka thei ko nate khan caan ṭha kan ngeihmi kha a lak in kalter kha ka siang ve lo. Chim ka thiam ding tuk ding zong ah khan a si fawn lo i kan chim thiam lo zongah Bawipa nih tette khan aw kan nunnak kan pum chungah tampi damnak a kan pekmi ah siseh thluachuah a kan pekmi vawleicung thilri ah tette khan awk tampi minung hmai le Pathian hmai ah kan nei ko ti khan ka rak dirmi si le tuzan ah khan nan thinlung dihlak in thawngṭha rak ka ngeihpiu tiah Jesuh min kan sawm hna. A ruang cu thawngṭha chim thiam kan si lo tikah khan ṭha tein nan ngeih lo ahcun nan lung a fiang lai lo, nan lung an vaivuanh hna lai, thazaang nan lak khawh lo lai sual ca khan nan thinlung dihlak te khan ngai dingin Jesuh min in kan sawm hna le tuzan i thawngṭha chimnak i ka tlangtar duhmi cu ṭhatnak tuah cu ngol hlah u sih timi te khi ka tlang ah khan tar ka duhmi si le Baibal ka van rel lai. Pakhatnak ah ka rel duhmi cu Korin kuat khat a ngan 15 a hme Korin kuat khat a ngan 15 a hme 18 kha ka rel dingmi si lai. A si ṭhan lo Korin kuat khat a ngan 15 a hme 58 kha si ṭhan la mu. Cucaah ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teima tein nan ṭuannak ah cun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Galati a ngan paruk a hme pakuan pahra kha ka rak rel dih lai. Cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theitlai kan zun caan kha a phan ve ko lai. Cucaah na ca cucaah a caan kan ngeih fate mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u sih law zumhnak lei i kan rualchan a simi hna cungah khan i zuam khun u sih. Cun pakhat in ka rel rih lai. Kolose a ngan pathum a hme a hme 23 khan 24 tiang kha ka rak rel rih lai. Zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiami laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Bawipa nih kan relmi a rami cungah thluachuah kan pekpiak ko seh. I tuzan ah khin hi ka i Bible ka relmi zong kha ka rel bantuk ning khan ka chim thiam la lo nain Bible nih hrilhfiah tampi hau lo khan a kan chimh ko le nitin kan nunnak ah hin Bible kan rel, thla kan cam, vawleicung thil sining khi kan zoh tikah khin khua khi ka ruat tawn. Thawngṭha kan chimmi siseh a ngaitu leikap zong in khua hi tampi ka ruat tawn le tuzan caan ah khin. Bible ca chung Bible cahlun chung i zumtu mi hna le zumlotu si hna seh Bible ca chung i kan hmuhmi nak hin minung nak hin atu chan minung hi kan sual deuh hlah maw ti hi ka ruat. Kan thinlung zong hi a chia deuh hnga maw ti hi ka ruat. Zumhnak ah kan pa kan ti Bible zong nih a kan ti atu chan minung hna zong nih Abraham cu zumhnak ah kan pa kan ti i zumhnak ah cun kan pa a si taktak i a zumh Pathian kha a zumh tuknak ah khan a fapa Isak hmanh kha raithawinak ding caah khan biakṭheng cungah khan a khin. Mah zumhnak kong Abraham zumhnak kong cu kan chim lengmang na tein tuchan ah hin Abraham kanmah chan ah khan mah te khan rak cang sehlaw siloah kan ni kha Abraham chan ah atu chan minung hi rak um si law Abraham hi zeitindah kan rak hmuh hnga? Atu ah hin zumhnak ah kan pa Abraham bantuk zumhnak kan ti nain a chan le kan chan hi rak i tong sehlaw tuchan minung hna nih cun zumhnak pial sual kan ti cang lai. Mah cun atu chan ah cun media chan si i palik nih an tlaih lai. A chungchuak a fa thah a tim an ti la le mi thah case in an tlaih lai. Taza an cuai lai. Thong ah an thlak la media kip ah khan an post la atu chan si selaw mu. Mah ah khan minung tampi nih khin Pathian ka zum a timi hi a zum taktak hnga maw? A fapa tiang hmanh thah ding cun Pathian nih a ti taktak hnga maw kan ti la le kan i ceih supmap la. Ka a ṭhumi zong kan i ceih la a si tak hnga maw a zumhnak hi Pathian nih a fial tak hnga maw kan ti la le kan lunghring tuk la. Mah te khan atu chan zumtu minung hi kan si. Nain mah chan ah khan cun Abraham zumhnak kha ahohmanh nih a pia le a zumhnak ai pale timi kan hmu lo le tuchun ni tiang hi Abraham zumhnak kong kan chim le Abraham kha kha lio caan ah Abraham chan ah rak um si tu kan chan ah hin Abraham hi um ve selaw zeitindah kan hmuh hnga timi khi mipi lei in ngaitu lei in hmutu lei khin zeitindah kan ruah hnga timi khi ka chim duh. Mah cun Samuel kuat hnihnak ah David kong khi chim ka duh. Kan Laimi zong nih mi zei paoh nih kan uar tukmi David Pathian salpa hi kan uar tuk a zei lei paoh in kan uar na tein David nun ah ahohmanh nih kan phak khawh lomi cu David cu Pathian hmai ah khan voi hnih te lawng ai palh. Kha ai palhnak kha atu chan minung nih hin zumtu tampi nih kan i lak i Pathian a daw tukmi David zong ai palh ko kan ti. Natein David ai ngaihchihnak kha kan i lak duh lo. Prophet Prophet hodah si cu Nathan nih khan David kha na sual na sual tiin amah pumpak sinah a sualnak kha a rak hngalhter tikah khan David cu a lungfak lo a ngaihchia lo. Bawipa hmaiah a sualnak ai ngaihchih colh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni caan ah hin ka hmun ah nan hmaiah ka dir le kei kei nih kei khi Jo Nathan sining law nannih kha David hei si si law Bawipa hmaiah na tuahmi ṭha lo kha in ti ning law zeitikhin dah nan ka hmuh hnga? Nan lungfak tuk la, nan ngaihchia tuk la. Natein Pathian salpa David cu a sining Bawipa Bawipa nih Nathan hmangin a sining a hmuhter lio ah khan a ngaihchia lo, a sualtu ai ngaihchih. Tuchun ni zumtu ka hmun a rami siseh kan zumhnak hi Pathian kan i bochannak le Bawipa hmai ah kan cawlcang tikah hin David i a nun a dang ta lawng hi i cawn loin zeitluk in dah ngaihchihnak nun a nei le Bawipa nih a sining a sualnak a hmuhter tikah khan Bawipa ai ngaihchih timi nun zong hi i lak hna u si timi zong kha van chim ka duh. Mah cun David kong ṭhiamṭhiam. David kha Philistine mi pawl nih Pathian biakamnak kuang kha an lak tikah khan mah biakamnak kuang kha Jerusalem i an ratpi ṭhan tikah khan David cu ai lawm tuk i atu ah zumtu nih kan chim tawnmi thawngṭha kan chim cu David cu taklawng in a lam kan ti. David kha taklawng in a lam lo, tlangbawi angki ai ei natein siangpahrang a sinak thuam kha a chiah. Siangpahrang a sinak thuam kha a chia i tlangbawi angki le hmang ṭhia in tami angki ai ei i a lam. Mah a lammi kha a nupi nih khan taklawng na lam a timi kha si lo. mi zei ruaram lo pawl hna bantuk in pei na um ko khi ti khin a chim duhmi si tak lawng in a lam lo. Le mah zawn ah khin zei khi dah van lak ka duh ti ahcun thangṭhatnak nun kan chim David a lamnak Bawipa a thangṭhatnak hi kan chim tuk na tein tuchun ni ah nan hmaika hin David lam in rak lam ning law mihrut nan ka ti lai. A a zumhnak a pial cang. A lam dan hi a hmaan lo, a thiangmi lam si lo. Khuachia thlarau nih a hruai nan ka ti ko la. Atun mi tampi kan Lairam ah a ṭu le a lammi pawl khi a thlarau tuk thiang thlarau khat kan ti tuk hna lo. A lam dan khi kan lung a hring. A lam dan hi a hmaan hnga maw khi a lam ning a ṭul ning khi thiang thlarau nih khi tluk zohchia khin mi hmai ah a lamter hnga maw kan ti ko la. Kan ti taktak la. Kan ti dingmi khi a fiang tuk i vei mah lawng khi si lo khin Prophet Jeremiah te hna, Ezekiel te hna, Isaiah te hna an chan ah hin Pathian nih biaphuan awk a rak pek hna tikah bia lawng kha an phuan in bia lawng kha an rak phuang lo i an nunnak khan bia an rak phuan. Minung Pathian nih minung ek te hna in Isaiah kha rawl chumh a rak fial. I kan uar tuk Isaiah cu chung ta zong kan uar tuk Jeremiah zong kan uar tuk Jeremiah chungah Pathian bia cu ka thinlung ah mei bantukin a kang chim loin ka um kho lo kan ti kan uar tuk ko na tein tuchun ni ah hin Jeremiah le Isaiah te hna kha kan sinah kan Khrihfabu ah Laimi sinah miphun kip sinah hin Pathian thawngṭha rak chim hna sehlaw bia rak phuang hna sehlaw kan zum ve hnga maw kan zumh lai ka zum lo kan cohlang lai lo. Minung Pathian nih minung ek te hna in chum i eidin a rak fial hna tik a phunphun in an rak fial hna tikah khan minung lei ruahnak cun mihrut khi an rak lo tikah khan tuchan minung nih hin lungwa kan cohlang hna la lo Bawipa nih a rak fialmi kha kan chim ahcun an zumhnak le an aupimi Pathian bia le biaphuan an rak neihmi pawl cu an bia a Jeremiah chung bia zong kan uar tukmi biafang tampi um na tein kan chan ah hin van um taktak hna sel ho hmanh nih an bia kan cohlang la lo an chan ah rak um si law kan ngai ve la lo mah bantukin Nineveh khuami hna zong kha zum lotu an si Nineveh hi kha lio ah khan Khrihfa ti rak um lo Pathian mi ti tu in a rak um i annih cu Pathian mi an rak si lo Syria mi Syria chung i ram chung i rak ummi Nineveh khuami an rak si i zum lotu an si na tein Bawipa nih ngaihchih a fial hna tikah khan annih cu zum lotu kan si zumtu kan si an ti lo Bawipa hmai ah an i ngaihchih tu ah khin kannih cu kan hnung zarh ah khan Khrihfabu nih thlacamnak kan tuah na tein a chuakmi cu mitlung minung tlawmte kan si Nineveh chan ah khan atu chan minung hi um usih law kan sual kan i ngaihchih lai ka zum lo ai ngaihchih mi nih vai ngaihchih ko hna seh thla a cam mi nih va cam ko hna seh kan ti la le kan um ko la kan i ngaihchih lai hi ka zum lo i ka chim duhmi cu atu chan atu chan i minung kan sining le a hlan i mu Bible cu hlun i minung an sining hi atu chan ah hei si seh law kha chan ah khan rak um usih law ti kha ka chim duhmi khi si Jesuh Khrih kha tuchun ni caan ah hin nangmah le kanmah chan ah hin vawlei ah hin rak tlong leng seh law kan zumh lai ka zum lo Pathian pennak kong kha rak chim seh law kan sining khan rak kan ti seh law mithmai zoh lo in Bible cu chung bantuk hin ahohmanh nih a bia kan ngaih lai hi ka zum lo vailam i an tah lio ah khan Israel mi pawl le Judah mi pawl nih cun sual an puhnak cu Pathian fapa ka si a timi ruangah sual an puh natein tuchan minung hna le kannih zumtu nih cun mah lawng kha sual kan puh lai ka zum lo a thawngṭha chim pei a ning hngal tuk cu mi pei a kan ṭhuat tuk cu a duh paoh in pei a kan ti cu a bia pei a fak tuk cu ve ing ve ko seh kan ti la nan ruat bal maw kei cu ka ruat lengmang kan cohlan lai hi ka zum lo tuchun ni ah hin Farasi mi bantuk Khrihfa zumtu kan tam tuk kan Khrihfabu chung zongah kan um ko lai Farasi mi pawl hna cu Jesuh nih khan thawngṭha a chim pennak kong a chim a cawnpiak hna tikah khan Jesuh nih khan kanmah kan ti hnawhchan an i ti lengmang. Natein an zum kho hlei lo. Kan tam tuk tu chun ni ah hin. Mi pakhat nih Pathian bia in thawngṭha a kan chim tikah khan kanmah pei a kan ti cu kan ti le kan lung a fak. Mah cucun thawngṭha hi kan ngei ding si lo. A caan ahcun thawngṭha chim pawl ka zoh hna hin ka zaang an fak tuk. An chungkhar kong an chim ah le anmah chungkhar kong lawng an i chim an i cua ti si. Midang kong in tahchunhnak an lak ahcun mi kong an ceih e, mi sining an chim e an ti. Bible bia nih Jesuh nih cucun a kan ti, Cathiang nih a kan ti, na tuahmi a ṭha lo tiin pulpit cung kan chim ah le kanmah a kan ti hnawchan kan ti. Zumtu unau, zei cu dah pulpit cungah hin kan chim ti ne la? Zei kong cu dah pulpit cungah hin kan aupi ti ne la? Aupi ding um ti lo cu kanmah a kan ti e, kanmah a kan ti e kan ti lengmang ahcun thawngṭha chimtu zong hi kan hau lo, a dam zong kan dam kho fawn la lo. Ka chim duhmi cu Jesuh chan lio in Abraham in profet hna chan in tu Jesuh Khrih Peter te hna chan tiang ah hin kannih tu chan minung hi rak um si law Jesuh zumtu zong kan rak si lai ka zum lo, Khrihfa zong kan si lai ka zum lo. Tuchun ni ah hin Peter te hna kha atu kan chan minung sinah hin thawngṭha rak chim hna selaw zei cawnnak dah an neih, zei degree dah an lak, zei tiang dah an cawnnak si kan ti la le Khrihfabu tampi nih kan let khan hna la lo. An cawnnak le an khi an boih laknak khan kan zohpiak hna la le Khrihfabu tampi nih hin an Khrihfabu ah thawngṭha chim hi an senh hna la lo. Natein tuchun ni i Khrihfa kan sinak cu lamkaltu hna ruangah hin si. Lamkaltu hna pawl nih Pathian cawnnak nei loin an hmuhmi tette Jesuh Khrih kong a thihnak tette an chimmi ruangah khan nang le kei hi Khrihfa zumtu kan si, thawngṭha a thei a cotu kan si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Tuchun ni ah nan hmai ah ka dir i thawngṭha ka chim tikah hin Naomi nu cu a ning hngal tuk e nan ka ti ko hnga. A duh paoh in a kan ti e kan ti ko hnga. Mi kong in chim ning law mi kong a ceih e nan ka ti lai. Ka chungkhar kong in tahchunhnak la ling law ai cua e a chungkhar kong a chim e nan ka ti la. Pathian bia nih tihin a kan ti hitin kan nun awk si ti ning law a ning hngal tuk e nan ka ti fawn la. Zei cu dah thawngṭha kan chim ti hnga? Tuzan ah khin na zumhnak le Khrihfa na sinak le nitin na nunnak ah hin a liam ciami si atu na thinlung put hi rak i dap ve. Minung hawi he nai tahchunh i cuai na thlai ahcun mitling bik ah nai ruah peng la, misikho bik ah nai ruah peng la, mifim bik ah nai ruah peng la, thlarau bik minung ah nai ruah peng lai nain Jesuh Khrih he Thiang Thlarau he cuai nai thlai ai nai tahchun ahcun ka tling lo, ka chanbau ti nai hngal peng la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan i tahchunhmi cuai kan i thlainak hi kan minung hawi sinin si hlah seh, Thiang Thlarau in Bawipa in si ko seh. Tuzan ah Baibal ka relmi chunglei ah khan van kal ka duhmi cu ṭhatnak tuah hi ngol hlah u sih timi hi si. Le zumtu nun le tuahsernak ti khin si lo khan chim duhmi cu ai khat pa ko na khan ka chim duhmi cu zeitluk in dah zumtu nih siseh zum lotu nih zong nih hin ṭhatnak tuah hi kan herh timi hi ka chim duhmi si. Vawlei cung kan zoh tikah minthang tampi hna nih zumtu an si lo, Khrihfa an si lo natein minthan an duh i minthan le min lianngan an duh i mi nih theihmi si an duhnak ah khan harsa mi sinah a paammi sinah lungretheimi sinah million million in tangka an hlut tawn khi kan theih. I cucu minthan an duh caah a si, mi nih theihhngalh an duh caah a si. I an tuah awk an tuahmi kha an i palh lo. Bible kan rel bantukin ṭhatnak tuah kha ngol hlah u sih. Kan ngol lo ahcun a theipar kan zun caan kha a phan lai a kan ti i theipar zun kan duh caah khan ṭhatnak va tuah ti si lo khan zumtu Pathian fale hna nih cun Jesuh Khrih a kan dawtnak ruat in thil ṭha kan tuah awk a si ti hi ka chim duhmi si. Minung tampi nih Khrihfa kan si zumtu kan si ko nain ṭhatnak tuah kan duh lo. Hmuh lei lawng te kan duh. Mah lei a lutmi lawng te kan duh. Mah ca hlawknak lawng te kan duh. Mi ca i ṭhatnak hmete va tuah hi kan i siang lo. Kan hmur kan ka in mi caah a thlummi bia va chuah ding te hi kan i siang lo. Kan hmur kan ka in mi caah lungfahnak ding kan chim thiam zat in kan chim. Kan neihchiah chaw le va Bawipa nih a kan pekmi hi a tling a tlak lo te kha rak ei ve rak kan hrawm vi rak kan hrawmpi ve timi a siang lomi zumtu kan tam tuk. Zumtu khiar car mah ca lawng ai ruatmi zumtu kan tam tuk. Ka chim duhmi cu peknak zong kha a van i tlai, zumtu nun le tuahsernak zong kha a van i tlai i ka chim duh bikmi cu ṭhatnak tuah kha ka ti duhmi kha si mu. Ṭhatnak tuah kan ti tikah khin lamhlat pi in ṭhatnak va tuah i a hlapi minung khi kan va banh hna khi Bawipa nih a kan fial lem lo. A kan fialmi cu na pawngkam i ummi te kha si ko. A fialmi minung hna zong cu an um ko lai. Kan pawngkam i a ummi, kan mitka le kan hmaika ummi, kan u kan nau zumtu, kan cawlcanghpimi, chiatnak ṭhatnak ah a kan tuarpitu minung hmanh hi an cung i ṭhatnak kan tuah khawh lo ahcun kan hmuh lomi hna sinah cun zeitindah thil ṭha cu kan tuah khawh hnga? Bawipa nih ṭhatnak tuah hi a kan fialmi si tam tuk kan hmuh Baibal chungah hin. Ṭhatnak kan ti tikah hin a phunphun tampi na um. Thlacam awk a si ti na theihmi kha thil ṭha a si. Thil ṭha a si, thlacam hi a ṭhami si na ti ahcun thla cam ko. Baibal rel hi thil ṭha a si, Baibal ka rel awk a si ti na hngalh ahcun Baibal kha rel ko. Mah cun midang hi ka neihchia chaw le va te hi chim a tlak lomi te hi ka hrawmh ve hna awk a si ti kha na thinlung ah a um ahcun va hrawmh ko hna. Na neih lo leng tiang si loin na neihmi chung te kha va hrawmh hna lunglawm tein. Midang pakhat cungah ṭhatnak tuah na duh ahcun na tuah kho lo leng si lo na tuah khawhmi te kha va tuah ko. Mah cucu Bawipa nih a kan fialmi si. Thlarau tlaumi kan ti, mission kan ti i lamhlat pi ah Bawipa nih thil ṭha tuahnak a kan fial lem lo. Na nupi cungah, na fa cungah, na va cungah, na u na nau, na pawngkam, na Khrihfabu cungah hin tuah a kan fial. A caan ah cun ṭhatnak kan tuah kan ti, Bawipa caah kan ti tikah hin minung a si tikah Satan nih kan minung hawi lila hna thinlung ah khan bia a chim tikah khan kan tuahmi thil ṭha kha phundang piin an kan hmuhpiak. Phundang piin an kan hmuhpiak. Thil ṭha an tuahmi hi a phunphun in an kan ti. Kan theih ṭhan tikah khan thinlung a fak tawn. Natein ka rami zumtu unau hna, mi pakhat nih thil ṭha a hmuh i a lawmhpitu na si lo hmanh ah a thangchiattu le a dotu rak si hlah. Satan nih mi hman men kan si ti hi rak i philh hlah u sih. Mi pakhat nih Pathian bia a chim tik i thazaang kan lak khawh lo a si ahcun dai tein um ko u sih. Kan chim ceih tam tuk i cuticun a chim kan ti ahcun Satan mi hman men kan si. Kan pawngkam minung hna an tlukrilnak ding le an thazaang a dernak ding ah hin Satan nih hin a kan hman peng. Satan mi hman kan si maw? Bia kan chim tikah kan khuaruahnak ah kan minung hawi sinah kan um tikah Khrihfabu sin kan cawlcangh tikah hin Satan nih mi hman kan si sual maw? Mi pakhat nih Bawipa caah thil ṭha a tuah tikah hin Satan nih hnahchuahnak a rak ka pe sual maw timi hi kan nun hi Pathian bia in i tah in i check zungzal hna u sih. A caan ahcun khua hi ka ruat tawn. Pathian caah thil ṭha kan tuah, thawngṭha kan chim ah maw, tette kan khaan ah maw, pakhat khat ah hin kan tuah khawh lomi kan chim tik i mi thazaang kan pek hna tikah hin amah vial a nun nih a tuah kho lo, mi ca vial ah a chim kan ti. Kan tuah khawhmi hnih chun tein kan van chim i tuah ve hna seh, i cawn ve hna seh law thil ṭha si kan ti, kan van chim tikah an i cua, an thil ṭha tuahmi an i phorhlaw an kan ti fawn. Mah tikah hin Pathian bia chim ding le tette khaan ding le mi caah thazaang pek ding hi a har ngaingai tawn. Tuni ah Pathian bia kan chimmi zong hi zeitindah na rak ngeih timi hi kan thei lo. Na thinlung kha Bawipa nih an hmuh. A chiatnak in na rak ngeih ahcun nangmah le Pathian na si. A ṭhatnak in na ngeih ahcun cucu Bawipa nih na chungah na nunnak ah thluachuah an pek ko lai. Mah ca hin phungthluk bia a ngan 27 a hme pakhat ahcun thaizing kongah i phorhlaw hlah, thaizing nih zei a chuahpi lai na hngal lo a kan ti. A hmaan taktakmi si. Kei cu Bawipa dawtnak kan theih hnu hin thaizing kongah Thaizing kong hi ka ṭih tuk. Hmailei ah ka tuah te la, thaizing ah Bawipa ka thangṭhat lai, thaizing ah Bawipa rian ka ṭuan lai, thaizing ah ka tuah te la timi hi ka ṭih tuk. Thaizing zei ka ton lai kan theih lo tikah hin mah ca khin kan nunnak kan taksa nih a celh lo tuk ti lo ahcun Pathian ca thil ṭha tuah dingmi hi tuah lo hin ka um kho lo. Midang nih zeitin an hmuh lai hi zumtu unau ruat hlah. Phungthluk bia chungah Bible ka van rel ta lai. Phungthluk bia a ngan phungthluk bia a ngan 29 a hme 25 khan midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi himnak a si a ti. A caan ahcun thil ṭha kan tuah tik le Bawipa leikar kan hlan tikah hin minung mithmai kan zoh tuk tikah hin kan tuah dingmi hi tampi kan tuah kho lo. Mah cucu zeidah ka chim duh ti cun na minung hawi kha zeihmanh va rel hna hlah ka ti duhnak si lo. Ka a rami zong upatnak kan pek ko hna Pathian hmai ah. I ka chim duhmi cu midang nih zeitindah an ka ruah hnga timi zawn ah hin midang mithmuhnak le midang tahnak hi kan ruah peng ahcun thlarau lei ah kan ṭhang kho lo. Kan nun ah kan ṭemṭawn tuk, ṭihnak in kan khat. Bia a chim kho deuhmi pa hmai ah kan dir tikah khan kan tuah kho ti lo. Chaw le va in a ṭhawng deuhmi hmai kan dir tikah khan kan ti kho ti lo. Mah ca khan na nunnak ah Bawipa nih tuah awk thil hmete thil ṭha a hmemi te a sunparnak ding ca tuah awk an pek ahcun minung nih zeitindah an ka hmuh piak la an ka ruah piak la ti ruat loin Bawipa hmai ah ka tuah Bawipa ca ka tuah ti thinlung nei khan tuah ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung mithmai kan zoh tuk tikah hin kan thlarau nun hi a zaw tawn. Zohnak tampi um ko. Minung mithmai hi tampi i zohnak caan um. Minung hi Pathian hmai ah ai ṭihzah ai upat ding kan si. Biathlum biadawh in ai chawn ding kan si. Tu ah hin ka rami hi zeirel lo ning hngal ngai in bia chim ning law cucu Bawipa nih a duhmi si fawn lo. Thawngṭha ka chim nan ngeih lo zongah ka zeihmanh poi lo ti ning law cucu Bawipa nih a duh lo. Tu ah hin nan ngeih lo zong ka zeihmanh poi lo hei ti ning law hei ka lawi tak dih lo thawngṭha chim ka hau lai lo. Ka ṭum ve ko la. Thawngṭha cu a ngaitu an um caah chim a si. Thangṭhat cu Bawipa le kanmah karah thangṭhat a si. Ai dannak pakhat mah ca khan Minung mithmai zoh lo ding ka timi ah khan zei i rel lonak ti si lo khan i upat ding, i ṭihzah ding minung kha kan si. Pathian hmai ah natein thil ṭha kan tuahmi ruangah khan Bawipa lawng zoh u sih. Nangmah nih a ṭha, Bawipa nih ka thinlung ah tuah awk a ka pek ko ti na theih ah khan cun tuah ko. Minung cu a tling lomi a chanbaumi kan si i na tuahmi kha nai zuam tuk zongah khan nai zuam zat in a rak in hmuhpiak la lo. An hmuhpiak hmanh ah khan tlawmte lawng an hmuhpiak la. Bawipa ram caah midang bawmhnak ding caah a hmete chim a tlak lomi zong ah hi cu Bawipa nih ka chungah rian ṭuan ko tuah awk a si ti na theih ahcun Bawipa hmaiah khan tuah ko timi te zong kha Pathian bia khan thazaang pek kan duh hna. Zem chung zongah kan hmu, a ngan pathum chungah ma si. Thaizing kong hohmanh nih kan thei lo. Ka rami hna a ra lomi caah cun chim awk kan nei lo. Online zong in an ngai hlei la lo. A rami hna Pathian a ṭihmi Bawipa fale hna hmailei kan nunnak tuzan in hmailei kan nunnak zongah hin Pathian daithlang in um hna hlah u sih. Hmaizarh ah ka tuah te la, ka dam deuh tikah ka tuah te lai, caan ṭha ka neih deuh tikah ka tuah te lai, caan ṭha ka neih deuh tikah Bawipa ca cun ka kal te la, thaizing hi zarhpini si le kai pum te la ti hlah u sih. Thil ṭha tuah awk Bawipa nih kan thinlung ah a kan fial ahcun atu ah tuah ko u sih. Caan ṭha hngak hlah u sih. Thaizing kong hohmanh nih amah kan khang ngam lo. I kan thinlung ah um ngaimi pakhat cu Jesuh nih tahchunhnak a lakmi ah khan siangpahrang pa nih khan rawl danghnak kha a tuah i a salle kha mi va sawm hna u a ti. Mi va sawm hna u a ti. A salle kha an va kal i pakhat kha a sawm, pakhat nih khan lo ah lo ka samh le ka lo kal a hau ngelcel a ti. Pakhat nih ka caw ka caw rual kha khal an hau e a ti. Tikhan pakhat nih khan nupi ka nei e, ka nupi he kan in nuam tein kan um ta ṭi a hau a ti. Tuchan minung kan tuchan ahcun le hi US ram ahcun mah bantuk tuah ding kha a um lo natein kan tuah tawnmi cu zeidah a si? Bawipa thangṭhat caan a si, thil ṭha a si ti kan thei ko na te khan nunnak a kan petu, thaw a kan petu aho a si ka kan i fiang lo le thil suk ta ka hau kan ti. Zanriak ka chum ri lo kan ti. Ka tha di tuk le kan ti. Zekal ta a hau kan ti. A phunphun khan kan ti. Mah hna minung nak khan kan sual deuh. Annih cu thawngṭha biatak kha theihter an si lo, khamhnak a comi an si lo. Jesuh Khrih a thih hnu lawngah khamhnak co hi a um, Thiang Thlarau co hi a um i Jesuh Khrih a thih hlan minung pawl nih khan khamhnak zong an fiang lo, an co lo. Tuchun ni ah nang le kei cu khamhnak a comi kan si, Thiang Thlarau a comi kan si. Tuni ah hin mi pakhat na hrin ṭhan lo ti hi kan i fahsak tuk, ahohmanh nih kan duhmi a si lo. Aho paoh hi na hrin ṭhan lo, na piangthar lo ti si law cu na ning hngal te cu nangmah nih maw na theih nan ka ti la. I ka chim duhmi cu kan piangthar kan ti, hrin ṭhanmi kan si kan kan ti, Thiang Thlarau kan co cang kan ti na te hin Bawipa caah thil ṭha tuahnak ding caah hin a kan dawntu thil a tam tuk. A kan dawntu thil a tam tuk. Bawipa thangṭhat caan a si, thil ṭha tuah caan a si, thlacam caan a si, Bible rel caan si, midang midang bawmh caan a si, midang caah thil ṭha tuah awk a si ti kan theih kan theih tuk ko na te hin kanmah ca miaknak le kanmah ca hlawknak le lawmhnak le tlamtlinnak lawngte kan ruat le thil ṭha hi kan tuah duh lo. Midang cung Jesuh nih sifak santlai lo rethei nan dawtmi nan bawmhmi hna kha keimah nan ka dawt nan ka bawmh a si timi Pathian bia kha kan hmuh kan theih. Natein cucu ahohmanh nih kan tuah kho lo. A tuah khomi zong kan um. A tuah khomi hna Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tuchun ni ah thil ṭha ti kan theimi, kan lung chungah Bawipa nih rian a ṭuanmi tuah awk a si ti kan theimi hi i khul nuar hlah u sih, i daithlan pin i umpi hna hlah u sih. Bible chungah dawtnak cu ai thup lo a kan ti. Kan cu vialte thil ṭha tuahnak zong cu dawtnak in a rami a si i atu caan ah van cawh hlah u sih ti ka duhmi cu khamhnak a comi le co lomi khan a van kal hngai. Mi cheukhat cu khamhnak co lo le Thiang Thlarau co lo in thil ṭha tuahnak ah ai pumpe tukmi zong an um ko. A palh lo. An tuahmi thil ṭha ruangah khan vawlei an nun chungah Bawipa nih thluachuah a pek ko hna la. Pathian bia tampi kan hmuh. Ka chim duh taktakmi cu mah kha kha si. Thil ṭha tuah hi zumtu ca zumtu rian lawng si lo. Thil ṭha tuah hi mirum mi hna ca lawng si lo. Thil ṭha tuah hi pastor ca lawng si lo. Kan dihlak caah hin si. Zumtu hna nih Bawipa hmaiah thil ṭha kan tuah i a ṭhami kan tuah ahcun kan thlarau caah siseh hi vawlei kan nunnak caah thluachuah let hnih si. Zum lotu le Bawipa a thei ve rih lomi khamhnak zong a co lomi hna nih thil ṭha an tuahmi cu vawlei ah an nun chung caah thluachuah a si. Phungchimtu nih cun zeizong vialte hi pokpalawng an si a ti ko nain zeizong vialte hi pokpalawng an si lo. Zeizong vialte pokpalawng an si ko nain pokpalawng a si lomi pakhat cu thil ṭha kan tuahmi ruangah a si. Nan tuahmi thil ṭha kha van ruat ula liam ciami nan tuahmi kha zeitik hmanh nan ngaihchih lai ka zum lo. Nan ruah ṭhan tikah mi na bawmhmi, mi cungah thil ṭha na tuahmi, biakinn ca nai pumpekmi, Khrihfabu ca nai pumpekmi, Pathian ca caan na hmanmi hi na ruah ṭhan tikah cun cu nih cun lunglawmhnak an pek peng la. Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzaan i caan na pekmi, Bawipa na rak thang, na rak thangṭhatmi, hi biakinn na phakmi hi thaizing ah ziah, ziah zahan ah ka rat tiah nai ngaihchih la lo, lawmhnak an pek la. Thil ṭha kan tuahmi hi zeitik hmanh ah i ngaihchih um bal lo. Kan tuah khawh lomi cungah le kan thei ko nain kan rak tuah duh lomi cung tu ah khan ngaihchihnak a ra. Zumtu unau ngaihchihnak nei lo dingin i chirnak nei lo dingin caan ṭha kan hmumi hi Bawipa sunparnak ding caah thil ṭha tuah hna u sih. A donghnak ah Khrihfabu caah siseh, minung hawi caah siseh, innchungkhar ca zongah midang nih zeitin an ruah lai ti ruat hlah. Thil ṭha tuah awk a si ti na neihmi cu Bawipa caah tuah ko. Na caan ṭha hi Bawipa caah hmang ko. Nai chir lai lo, i chir ti um lo. Lunglawmhnak tu a ratpi. Na tuah lomi cung tu ah khan Bawipa nih khan na thinlung ah khan a phunphun rian a ṭuan lai i ngaihchihnak le lungfahnak tu khi a ra la. A caan ahcun Khrihfabu caah kan ti i Pathian caah kan ti Khrihfabu sinah kan cawl kan cang, caan kan pek, chawlava kan pek, pum kan i pe. Pathian le Pathian caah Bawipa thawngṭha tiin Khrihfabu sinah duhfah hak ko ngai in Pathian bia kan chim, thawngṭha kan chim. Minung nih a phunphun in an ti ko natein Bawipa caah cun zeitik hmanh ah a lak si bal lo. A lak si bal lo. A lam hlatpi sinah hin caan ṭha na hmuhmi hi hman i tim duh hlah. An thei lomi le an hngal lomi minung tampi sinah khin ṭhatnak tuah i tim tuk duh hlah. Na pawngkam mi, na u na nau zumtu, Khrihfabu sin tu ah hin ṭhatnak tuah i tim ko. Hiti ti tikah hin a cheu nih cun Khrihfabu ah an ṭang tuk ee an ti tawn na te hin Khrihfabu khi Khrihfa timi cu kannih cu Khrih i a fale kan si i hmunkhat kan um tikah khan bu kan van si Khrihfabu kan si i dawt taktakmi le ṭanpimi le thil ṭha tuahpiakmi minung cu nangmah le keimah kha kan si ko. Khrihfabu ṭan le Khrihfabu dawt kan ti taktakmi hi kan dawt taktakmi cu nangmah le keimah kha kan dawtmi kan si ko. Fak tuk in kan chim tawn. Kan lung a fiannak ding taktak ahcun kan kan dawtmi minung hna kha a dangpi khi si loin a chungah ummi minung tu kha kan si. Mah ca hin lamhlatpi ah Pathian rian kan ṭuan kho lo, thil ṭha kan tuah kho lo. Natein Khrihfabu chungah, na hawikom cungah, na innpa chakthlang cungah, na nupi cung, na va cung, na fa cungah, na u na nau cungah Bawipa nih thil ṭha tuah awk na thinlung ah rian a ṭuan i an pek ko ahcun khulrang tein tuah law ngaihchihnak um lo te hin tuah law kan tuahmi vialte hi Bawipa sunparnak ding ca ti ruat bu tein tuah hna u sih. Minung nih zeiti an chim zongah, midang nih a phunphun an chim zongah Bawipa ca ka tuah, Bawipa ca ka ṭuan, Bawipa ca thil ṭha ka tuah, Bawipa hmai ah ka tuah timi thinlung nei hna u sih law Bawipa hmai ah kan tuahmi le Bawipa nih a kan hmu ko tiin kan tuahmi vialte le kan ruah ah kan tuahmi vialte hi Bawipa nih a kan hmu a kan theih ti kan van ruah tikah khan cun khan nih khan thazaang a kan pek lai i tuah chin lengmang nak hmailei ah kal chin lengmang nak a kan pek ko lai. Ka a rami hna Pathian caah na tuahmi Pathian hmaika ah Pathian mithmuh ah na tuahmi thil ṭha hi ngol hlah. Pehzulh chin lengmang, tuah chin lengmang. Bawipa nih a lak a si lo a kan ti, a bia a si. Zum lotu hmanh nih ṭhatnak an tuah cun zumtu nang le kei nih cun kan minung hawi caah Bawipa mithmuh ah hin thil ṭha a tuah chin lengmang ding kan si. Ngol hlah, pokpalawng a si lo, nai ngaihchih lai lo, lunglawmhnak tu an pek lai timi te kha Pathian bia in thazaang pek kan duh hna le tuzaan ah Pathian bia in thazaang kan pek khawhmi hna chungah Bawipa nih a ṭha a timi cu nan chungah a zungzal in thluachuah kan pek piak ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kai lawm.